My name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly in BL and GL content, and mostly from Asian countries. Today we are watching that rain show, La Pluie? The rain show. Can we just rename it to the name show? Can we please? Can I? Please? Thank you. Thank you. Yes, I know. I should know French. I know. I'm sorry. I don't speak all the languages in the world. I do try, but no, I don't. I do speak some Spanish, so I should be able to figure it out, but yeah. Seems like I can't. Anyway, I released my episode 2 reaction the other day, like 2 days ago, 3 days ago. But that was 3 weeks ago that I recorded that. It just went into my edited this. Yeah, I'm not gonna tell you what I named that folder, but let's be real. I cursed myself in the name of that folder. So yeah. But let's call it editing folder. So it ended up there, and apparently me naming that folder to curse out myself to actually get my lazy bum and do stuff didn't help. So it was stuck there for almost 2.5 weeks before I edited it and got it up on YouTube. Which is why I might be a bit lost to where we're at in the story. I think episode 6 is actually released this week, today. And I remember I watched episode 2 like the same week or the week after it was released. So, it's been a while. But what I do remember was... so we got the whole plot with the whole deafness when it rains, soulmate thing. We got to know the family, and we got the side story with the brothers, and the brothers hate object, maybe love object, hitting on the big brother. They have very similar names. Like, the mom and the dad seems to have named her 4 children with like in sets of 2. I still haven't figured out the whole dynamic of the family, because they were 4 siblings, but we only get to see 2. The other 2 is always like just mentioned in passing. They don't seem to have any relationship with them. I don't know if it's from a previous marriage or what's going on there. We never got a real explanation. We might get down the line, because like we've been watching 2 episodes, but there seems to be a lot of family drama there with the divorce of the parents, and they might have been each other's soulmate, they might not have been each other's soulmate. I am not sure. We know that the writer dude with the cat, he has heard his soulmate for 2 years. And what else? They have now met, and he has taken the cat to the vet. He tried to see him, and the vet has told him when it rains that, I found someone else. I'm gonna defy my destiny. I still think what his meaning is that he found the writer in real life, and he got attracted to him, and he found him, and he doesn't know he's his soulmate, and now it's all confusing. Yeah. So I think that's where we ended last time. Like, they were... because the vet was gonna stop talking to him when it rained, because he has found someone he found interesting, which is the writer, which is his soulmate, but he doesn't know that. The writer knows that they are each other's soulmate. And yeah. So we got a lot of backstory for the 2 first episodes for the writer and his family problem, and why he is hesitant to the whole soulmate thing, because his parents divorced, and we got to know his little brother that he seems very close with, and
all of that. That's basically what happened the first 2 episodes. Yeah. So now you know kind of what I remember, just to be clear where I'm coming from. On YouTube, this is a highlighted reaction because copyright stuff. And if you want my full reaction, that is on Patreon, and you will find a link down in the description box or in the header up in the channel header if you go to the start page. So yeah, let's dive in and see where we're heading. I will talk to episode. Talk to after the episode. Hang on. Talk to you after. โอ้ยกูหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะมา เอาหน้ามึงแป๊บเดียวเช็ดได้ง่าย เชิญครับ ก็อย่างที่หมอบอกไปนะครับ ระวังอย่าให้แผลน้องเนี่ยโดนน้ำแล้วก็เดี๋ยวอีก3 วันเรานัดดูแผลกัน ถ้าเกิดไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยก็ตัดไหมได้ละขอบคุณครับ บ๊ายบายค่ะไปกันดีๆนะ อันนี้เป็นสสหรือหมอคะเนี่ยโหก็จะออกมาได้นะ อะไร เราก็ต้องแนะนำเจ้าของสัตว์ให้ดีไหมเล่า So we're gonna follow him now. Ooh, this is gonna be interesting. มึงตอบเขาสิ I like this. ถ้ามึงจะรักสัตว์ขนาดนี้นะ มึงไม่สร้างโรงพยาบาลสัตว์เป็นของตัวเองเลยอ่ะ กูก็ทำอะไรได้ไง กูหิวพูดกันบ้างชิบหาย กูหิวใจจะขาด พอ คาดหวังอะไรล่ะ พี่โบครับ น่ารักเนาะ พี่ยอมแล้ว เอางี้นะ พี่จะพูดเรื่องปัญหาของการเลี้ยงแมวจ้ะ อย่างทรายแมวเนี่ยนะ เราก็ต้องเลือกแบบที่มันไม่มีกลิ่น เพราะว่าแมวเนี่ยมันจะได้ให้ความร่วมมือกับเราเนาะ ฝนตกแล้วอะ เออว่ะรถติดแน่ น่ารักจัง ๆเฮ้ยพวกมึงไอ้พัดมาชมใครว่าน่ารักวะ มาชมกูแน่เลยไอ้พาชมกูน่ารักแน่เลยอ่ะ ไม่ใช่ครับ ใครน่ารัก ไอ้พับมันหมายถึงผู้หญิงที่ยืนพูดคนเดียวเปล่าวะ ว่าไม่น่าจะใช่นะไอ้พัดไม่น่าชอบผู้หญิงแนวนี้อะ ฉันก็ว่าไม่น่าใช่ น่าจะเป็นน้องคนที่ลูกแมวอยู่ข้างผู้หญิงคนนั้นมากกว่า Mm-hmm. ไม่เห็นเลย ข้างๆนั่นแหละ ว่ะ น่ารักจริงๆด้วย So that's how they knew. So we're actually gonna see his ตาไม่ดีนะมึง point of view now. Ooh, I like ฉันแซ this. วมันว่าชมคนอื่นตอนฝนตกแบบเนี้ยไม่กลัวทรงหมิงน้อยใจหรอ แอบดูดิ แอบมองไม่ได้หรอกค่ะ ฉันติดฟิล์มกันใส่ใจจ้า เพราะมีเพื่อนอย่างพวกแกนั่นแหละ อ๋อนี่อ่านดิพิมพ์มาว่าอะไรวะ มันบอกว่าไม่น้อยใจหรอก ปกติเขาก็ไม่สนใจฉันอยู่ละ น้องแมวก็น่ารักจริง ๆ ด้วย ฮัลโหลใช่เหม่ออะไรอะฮัลโหล She doesn't know. ฉันว่าเขาก็คงไม่สนใจมันจริง ๆ นั่นแหละ มันชวนมาคุยตั้ง2 ปี เขาไม่ตอบมาเลยนะเว้ย Mm-hmm. แต่มันมี2 ครั้งที่ตอบ แต่เขาก็ตอบเหมือนไม่ได้ใส่ใจอะไรอะแบบตอบไปงั้นอะไรเงี้ย เหมือนโชคชะตาเล่นตลกกับเพื่อนเราเลยอะแต่ฉันก็เข้าใจพัดมันนะ ไอ้โรคหูดับเนี่ยทำให้ชีวิตมันยุ่งยากขึ้นเยอะเลย จริง สุดๆเลย แกดูดิ พวกเราก็คุยกับมันยากขึ้นด้วยเนี่ย งั้นถ้ามันจะรักใครชอบใคร หรือหัวใจเต้นแรงกับใครเนี่ย ก็สิทธิ์ของมันแหละ เชี่ยว่า โคตรโคม ใช่ไหม มัน ฉันพูดดีทุกวันนะ แค่เรียกข้าวทุกคน ฮะ รถข้างหลังบีบแต่แล้ว บีบฉันทำไมอะ บีบแต่บีบแต่ ขอโทษนะครับ ขอนั่งด้วยคนได้ไหมครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ เ
We know this. You found out his name.เป็นไรเปล่า พี่ครับ พี่ชื่ออะไรเหรอครับ ครับ พัดครับ พี่ชื่อพัด น้อง เดี๋ยวแป๊บนะ พี่พัดพี่พัด ก็ พี่ว่าพี่จะฝืนโชคชะตาตัวเองแล้วนะ ยังไงนะครับ พี่ว่า พี่เจอคนที่พี่ชอบแล้ว พี่รู้นะ น้องอาจจะไม่ได้สนใจอะไรมาก แค่พี่ชวนน้องคุยมา2 ปีก็น่ารำคาญพอแล้ว ยังไงก็ ขอบคุณนะ ที่รับฟัง ครับ ดื้อ And we're back here. Wasn't เจ้าดื้อ this was the end of episode 1? I think. ดื้อ เอ้าไอ้พัดไหนมึงบอกว่ามึงจะ พัด เจ้าดื้ออะวิ่งเตลิดมาเพราะฉันน่าจะฉีดยาน้อง มันคงจะกลัว งั้นเคสนี้เราช่วยไหม ไม่ต้องก็ได้ครับพี่คือ ดีเลยพัด เราว่าตอนเนี้ยน้องยอมพัดอยู่คนเดียวเลยอะช่วยเราหน่อยนะ น้องรู้ไหม แมวเนี่ย เป็นสัตว์ที่เครียดง่ายกว่าที่หลายคนเห็นมากเลยนะแถมยังรับรู้ถึงอารมณ์แล้วก็น้ำเสียงได้อย่างรวดเร็วด้วย ใจยากมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดกับเขาเนี่ย เราเลยควรพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแล้วก็จริงใจเพื่อให้เขารู้สึกปลอดภัยแล้วก็หายเครียดนะว่าไหม แล้วก็การลูบการนวดเบาๆในห้องเงียบๆแบบเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้แมวหายเครียดนะเอาจริงๆแล้วเนี่ย เราก็ควรจะทำแบบนี้กับแมวบ่อยๆนะ จะได้
ได้ช่วยให้แมวรู้สึกปลอดภัยแล้วก็ไม่เครียดงั้นเดี๋ยวพี่รบกวนเราช่วยจับเจ้าดื้อหน่อยนะพี่จะฉีดวัคซีน ขั้นได้ครับ เดี๋ยวน้องแสงใต้จับบริเวณลำตัวก็พอ จับไม่ต้องแน่นมากอ่ะ แค่จับไม่ให้ดื้อดิ้นหนีอ่ะ โอเคครับ พี่ขออนุญาตนะ แบบนี้ There is so much flirting going on. I really enjoy that we get to see these scenes again, a little bit extended and from the vet's perspective rather than the writer's perspective. It gives คนไหนนะ like an understanding what they're both เดี๋ thinking ยวใต้กลับไปเนี่ยสัญญาเลยนะมันจะซื้อขนมให้กิน and how they're both kind of falling in love. เดี๋ยวหมอฉีดแล้วนะ Because sometimes, you know, that's a problem I have with this series. I just don't know how they fell in love. I'm ร like, อบนี้ดื้อไม่ร้องเลยอะครับ sure, insta love and all of that, but you know. ก็เพราะว่าน้องทำให้ดื้อไม่รู้สึกเครียดไง ถูกไหม เก่งมากเลยนะเจ้าดื้อ เข็มหน้าก็ต้องไม่ร้องแบบนี้นะ แล้วก็ต้องไม่เครียดด้วยรู้เปล่า น่ารักจัง เฮ้ย Because I don't think Yeah, that was what happened. อ๋อครับ ไม่ได้เป็นไร เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ครับ น้องครับ จะไปไหนหรอ กลับบ้านครับ นี่กลับรถเมล์เหรอครับ ให้พี่ไปส่งไหม ฮะ พี่หมายถึงให้พี่ไปส่งน้องที่บ้านไหม But you don't know อี when กเดียว his ฝนก็จะ homies. ตกแล้วนะ ไม่เป็นไรดีกว่าครับ ผมกลับเองได้ Yeah, and ไม่ต้องเกรงใจพี่หรอก คือพี่กับผมเราไม่ได้รู้จักกันนะครับ น้องชื่อแสงใต้ใช่ไหมครับ พี่ชื่อพัดนะ นี่ไง เรารู้จักกันแล้ว ผมว่าพี่ขับไปเถอะครับ ผมนั่งรถเมล์ถนัดกว่า mhm. He's flirting with you. เขาต้องการอะไรกันแน่เนี่ย พี่ว่าพี่จะฝืนโชคชะตาตัวเองแล้วนะ ยังไงนะครับ พี่เจอคนที่พี่ชอบแล้ว I promise you he was eating fruit or something ไว้ค่อยคุ silly. ยกัน โคตรเจ้าชู้พี่มาทำแบบนี้เนี่ย ก็น้องยืนยันว่าจะขึ้นรถเมล์พี่ก็เลยตัดสินใจมาเราเป็นเพื่อนนี่ไง
remember if this was in episode 2. I don't think so. I think we now are after the 2 episodes, right? Destiny seems to throw you two together a lot of times. เอ้า เฮ้ย bro ไอ้คุณหมอพัด ไง โอ้โห เป็นไงบ้างครับเนี่ย สบายดี นี่คุณแต่งตัวไม่เกรงใจผมเลยนะเนี่ย กูแต่งตัวให้เกียรติทีมงานมาเลยนะ โอ้โห คุณหมอ สุขสันต์วันเกิดไว้มิว โอ้ย ขอบคุณครับ แต่มาแต่ตัวก็ได้ แค่มาก็ดีใจแล้วเนี่ยไม่เห็นต้องลำบากเลย งั้นกูเก็บเอาไปทิ้ง เอ้ย ไม่ได้ดิครับ ซื้อมาแล้วก็ต้องเอาสิครับคุณหมอ เป็นไง ดีสบายดีเลยมึง แป๊บนะ เหมือนกูเจอคนรู้จัก โอเค แต่กูว่า The menu is upside down, dude. The menu is upside down. You're so adorable awkward. มาคนเดียวเหรอครับ It's upside down. ถ้าไม่ตอบเนี่ย พี่จะถือว่ามาคนเดียวนะ มากับพี่ที่ออฟฟิศครับ You realize it's upside down. แล้วนี่ทำอะไรอยู่หรอ Adorable. ดูเมนู อ่านออกด้วยเหรอ It's upside down. กับหัว It's upside down. Adorable. ทำไมตอนเย็นถึงได้พูดว่าคนเจ้าชู้เหรอครับ พี่ได้ยินด้วยเหรอ มันสรุปมันยังไงเหรอ ก็ปกติแล้ว พี่พัดเป็นคนเฟรนลี่กับทุกคน That's true. ก็ไม่นะ ทำไม ก็พี่พัดเฟรนลี่ไม่เลือกที่ไงครับ ไม่เลือกที่ พี่เนี่ยนะ ใช่ ผมก็เลยคิดว่าพี่เจ้าชู้ พี่ว่าน้องเข้าใจผิดกันไปใหญ่ละ แต่ผมมั่นใจว่า ผมเข้าใจถูกนะครับ ผมขออนุญาตพาเพื่อนผมกลับโต๊ะแป๊บนึงนะครับ คงไม่ว่าเลยนะครับ Mm-hmm. จริงๆ ข้อไก่ทอดอร่อยมากเลยนะครับไปแล้ว แสงใต้ปกติกินอะไรคะเหล้าหรือเบียร์ดีจ๊ะ คือ โอ๊ยปกติอ่ะน้องใต้อ่ะไม่ดื่มแอลกอฮอล์แต่ว่าวันเนี้ยก็คืออยากจะแบบพามาเปิดหูเปิดตาแต่นานๆทีอ่ะก็ดีเหมือนกันนะ สักนิดสักหน่อย I mean, if he wants to, but peer pressure is a thing. It is okay to not drink, people. Says the girl who, เดิมๆเลยจ้ะ น้ำเปล่าหนึ่งจ้ะ แล้วแกล่ะ well, I don't drink anymore, but I used to. ด้วย But you know, it is okay not to. ขอโทษนะครับผม ก็เนื่องในวันนี้นะครับ เป็นวันเกิดของผมเอง ผมรู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่ทุกท่านนะฮะมาเอนจอยในค่ำคืนนี้ครับ และตอนนี้ครับผมอยากจะเชิญเพื่อนผมคนหนึ่งขึ้นมาร้องเพลงให้กับทุกท่านได้ฟังกันครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอเสียงทุกท่านนะครับปรบมือดังๆนะครับ ให้กับเพื่อนผมคนนี้ฮะหมอพัดเพื่อนรักของผมเองฮะ หล่อเนาะ เบาได้เบานะจ๊ะพี่โบกูเนี่ยนะผมขันยังโอเค I would never. I would kill my friend if they did that to me. แต่เพื่อนนั้นให้ขึ้นมายืนตรงนี้แบบกระทันหัน ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็อย่าถือสากันนะครับ ดูนะเนาะเล่นกีตาร์ได้ด้วย ฟินน่า Yeah, he already heard this song. ลงมาเหมือนจะฆ่ากันให้ตาย ให้ฉันขอใจไปช้าๆจนได้พบ
เธอเพียงครั้งแรกที่ได้สบตาฉันรู้ทันทีว่าเธอคือคนคนนั้นคนที่ฉัน Or maybe not. คนที่จะมาคู่กัน Because he's looking at you. Do you get it? คนคนนั้นเป็นเธอใช่ไหมแค่เธอลองใช้หัวใจฟังใจฉันดูแค่ยอมให้ฉันใช้ใจบอกเธอให้รู้ว่ามันมีแค่เธอพูดแต่ฉันรักเธอและมันเป็นของเธอคนเดียวยังรอให้เธอมาฟังใจฉัน 'Cause you are my destinyสุดมาก10 เต็ม 10แสงใต้เขาหล่อเนาะเฮ้ยแสงใต้ทำไรอ่ะนี่แก้วพี่นะแสงใต้ Mm-hmm. ว่าผมจะลองดูครับ เฮ้ย แสงใต้แม่งมาว่ะ โอ้โหถ้าแสงใต้ขนาดนี้ก็เมาไปเลยสิคะแสงใต้จบจ้ะต่อคุณจะเอาแก้วมาเพิ่มไปค่ะนะคะเลิศน่ารักหมดแก้วเลยอ่ะ กลับยังไง ให้พี่ไปส่งไหม เฮ้ย กลับเองได้ พูดงี้อีกแล้ว พี่พัดก็น่าจะรู้คำตอบอยู่แล้วนี่ พี่เป็นห่วงจริงๆนะ นี่ก็เมามากแล้วด้วย ใช่จริงๆด้วย คนเจ้าชู้ พี่พัดคนเจ้าชู้ น้องพูดอะไร พี่ไม่เข้าใจ พี่พัดมีคนอื่นอยู่แล้วอะจะมาอยู่กับใต้ทำไม เฮ้ยน้อง คนอื่นอะไร พี่ไม่ได้มี โอ้ยเจ็บ Oh, he's gonna say something, isn't he? He's gonna drunk tell. Did he? That's not his apartment. So what did you do? Mhm. I'm guessing you puked all over yourself and that's why you're in different clothes. Doesn't mean, you know, anything, because I don't think he would. I don't know, but he doesn't seem like the type who would do something when you're drunk. No matter what you tell on yourself on, or him on, or whatever, you know. But you don't even know where you are, probably, so yeah.
You don't know that. I'm gonna figure it out. Is he around the corner somewhere? That's a bit narcissistic, isn't it? เฮ้ย Okay, so that was episode 3 of that rain show. I'm probably gonna binge the rest of them this long weekend, but don't hold me to it because I don't want to promise too much. But yeah. I adore this series. This was a really fun episode to see the other side of it and then continue the timeline a little bit. Like, as I said, because that is one of the things I have sometimes trouble with, you know, that, yeah, I see chemistry, yes, but I have no, like, they are complete asshole. Not in this series, but in other series. Like, they seem to be complete assholes to each other or ignore each other, and then bam, well, we're in love, even though you know, you never really understand why. You're like, yeah, sexual tension, sexual chemistry, but that is not love. You know my mantra, sexual attraction is not love. You can have love and not be sexual attracted. And you can be, you know, sexual attracted to someone without love. Well, maybe not everybody, but 90% of the world can and has. And the sooner you know this, the sooner you know the difference, the better for you, because they usually can lead to very destructive relationship and very dangerous situations sometimes. So, you know, learn that. Keep it in mind. Have it as a mantra. Do whatever it takes, but remember that. But here, because we have the dual, like, now we got to see the first 2 episodes from the vet side, I get it. Like, yes, it is instant love. Yes, it is his heart recognizing his soulmate, but we got to see that journey from his side, except for the whole kissing thing, which I can't remember if we got to see in episode 1 or 2. I remember that, you know, he heard the sound and he made it up in his mind, but I don't remember if he actually got to see what it was. I think he probably ate some fruit, some very juicy fruit, because, you know, that could make similar sounds. So yeah, I really enjoyed that. I hope they continue doing that sometime. Like, we got a few episodes from the writer's point of view and then one episode where we get it from the vet's view, because it really, with this kind of instant love soulmate story that this is, because they don't know each other really. Like, yes, the writer knows a little bit about the vet because he has been talking to him for 2 years, but, you know, that's it. The vet doesn't know really anything about the writer, and either as his soulmate or not, he just found him very, you know, something called out to him, and he hasn't been able to put a finger on it yet. He finds him cute, sexual attraction. But because it's a soulmate story, and because all of it's a little bit fantastic fantasy thing, we needed this dual viewship here in the beginning to actually be able to sell this to us, because otherwise it would be a bit flat. So it was very, very clever. I really enjoyed it. Well done, director. Someone really thought this through. How do we get the people to connect with this instant love? Because it is a little bit easier in a book where you can read people's thoughts and stuff like that. On television, you don't really have that advantage that you might have in a book. Yes, you can make facial expressions. Yes, you can make hand gestures. You can make longing looks and camera angles and try to, like,
implement what the character is thinking, but two things that requires. It requires that every culture has the same micro expressions and the same way to, with gestures and stuff, explain a feeling or a thought, and we don't. We know this. Cultures all over the world has different ways, small differences to, but if you read it in a language you understand, usually the author has had, or the translator has, made those culture translation as well. One of my favorite K-dramas example is Chicago Ghost Rider, and in that the main character, it's always translated with his last name. But if you know Korean, you can hear that they are calling him the rider, not his last name. But in the translated subtitles, it is Mr. His last name. Because culturally, we don't go around the European English speaking hemisphere thing, don't go around and call someone with their occupation. We say Mr., Miss, all of that, yes. So when they translated it, they changed it. And the same goes for a book. You could do the same thing there. But when it comes to TV, you don't have that. The director, the screenwriter, the actors, they're all their culture, in their culture, and some of those things might get lost in translation. So I'm really, really happy that they had this switched viewership, because that brought down the lost in translation, especially when it is an instant story, because of the culture. For me as an international viewer, a little bit of the culture bridge, and also because, even if I was living in Thailand and knew Thai culture and Thai micro expressions to a T, I would probably might need some help to understand this insta love thing, even though we got to explain in the beginning that yes, in this world, in this context, soulmates exists. But we haven't figured out that soulmates, when they meet, are actually drawn to each other as well. We only heard about the rain thing. So it helped. It really helped to deepen the story and to, yeah. I liked it. I really liked it. Anyway, that was episode 3. I think, as I said, I have 4 and 5 left to watch, and I think episode 6 is released later today. So I will see how many I can do. But hopefully I get them all down and I can release them on YouTube during next week or the week after that. I will see. But yeah, that was it. I will talk to you next time. Bye.